te bai un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bon tardi, bon tardi. Na nos oyentenan di 94.7 Voz di Boneiru, nos ta den e programa awe ta dia 13 di december, su na dianan ta cana paso bay. Y awe nos ta den e programa Mi Deporte 94.7 Y awe tambe nos tin nos nos tin misa nos colaborador cu ta compara cu nos hopi bon aki nan sigur sigur na Boso Boneiru. Sigur ora mi tin e parti di deporte na mi pa presentele y awe hunto cu ne tambe nos tin mi ta menciona e nombernan pero nos sa ta dos hende pisa tin sinta abajo aki sigur y Hubert Pikeri. Hiba Pikeri, mi ta kere tur hende sa ta hiba Pikeri. Ami ta un hende ku no gusta yama ningun hende mes na nan na nan bijnaamnan ku nan pone. Anke mi sa ku nan no ta rabia, pasobra ami mes mi tin kontra, ma hende mi ta konta kuantu bijnaam mi haña, pero nunka mi rabia ku kosnan ei te ku nan a lubida nan mes. Tin bes ku nan a lubida ta hopi mi ta tin. Bueno, ami nos tin de CV i aki nan nos ta bai laga riba so na Boneiru mayoria parti kosnan ta para, pero nan lo papia un tiki riba loke nan ku ta susediendo na Boneiru. Ku ta den nan posishon ku nan por trese dilanti i loke ku nan a verifiká tambe ku nan sa ke loke ku nan ta trese dilanti sigur pa 90% ta loke ku ta korekto ku no mester bai tin un spekulashon i ta dos hende ku no ta spekulá nunka ta nan ta papia bèrdat, bèrdat limpi, un bèrdat ku nan sa i ku nan a buska informashon i ku nan tin e tambe laga bisa e bagashe pa nan trese dilanti. Palabra nos ta pasa palabra mesora riba Rey Finis. Rey palabra pa bo. Oyente, bon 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 tardi. Na dado momento hopi hende bisa mi ku e ta bai bon i danki p'esei. I manera Ed a bisa kaba ku nos tin el a bisa Huvi Keri ma pero ami ta bon amigu di Huvi Keri no yama otro ya Panchita. Tur hende konosé ami aki komo Panchita. Nòmber skol di keda tin? Awor un nòmber skol? Gai Loko. Gai Loko. Anyhow. Despues un rato Ki di ora mi a tende ku nos amigu Boy a fayesé, mi a kòrda masha, bo a kòrda kon pa kore subi, mi a ta kore riba tereno di skol riba loko no, el a kore subi fèlò mi mi a kere kito nada hunga bakito nan ta mas grandi kito Boy nan aki, a skòp un bala dau basha bò, no skònde esei. Ok, si, ok, pa Boneiru mes nos tin masha tiki informashon pasobra Nos konosé nos kultura ku ora yega desèmber asina aki tur hende ta kuminsá spar e pianan, spar e kos deporte. E policynan ta traha duru riba dje pasobra ta drecha garganta. Anyhow, nos a kome hopi, bo mes sa. I fortifiká e pòls pa e pòls un kibra tambe. Sigur, sigur, sigur. Dus e deporte mes ta masha po, ke men di tin masha tiki informashon. Tur kos ta wòrdu prepará. Ayera nos ta kargá ku e informashon di e beisbòl ku ta tuma lugá i pa mucha semper ki ora ku bo hasi kos mucha tei. Ta hende grandi no por tei tur ora pa via trabou, pa via di laga nos bisa fakansia etcetera etcetera. Pero riba schedule di nos di FFB nos tin pará pa awe nos tin pará. Uruguay ku Juventus, anto pa djabièrnè Young Boys kontra ATC. Pero nos a komprondé ku tur wega a para pa e aña aki, anto te otro aña ku Dios ke. E motibu ku tur wega a para ta motibu ku tin ya problema òf tin misunderstanding ku rèfrinan i FFB. Esei ami nunka mi ta yam'é un problema pasobra hopi biaha ta ora bo sinta na mesa bo sa solushoná tur e misunderstandingnan ku ta tin. Dus m'a kere kiko, hopi biaha bo a tende m'a kere kiko, no min ta kemèn asina, min bis'é den e sentido ei. Ta bisa ta bisa no ta problema presis pero ta ta kosnan ku ya una faya e ora ei e otro ta reakshoná. Bo haña aksi, reaksi, dus e ora ei e wegan por sigui. Pero na dado momento ya de ora ei nos no tin masha informashon over de weganan na Boneiru i awor aki nos tin e e problematica òf e desunion ku tin entre rèfrinan i FFB pa asuntu di pago. Ta p'esei nos a buska moda di buska e persona konserní, pasobra ami ta bai sin ta bisa nada, pasobra ami no ta den niun reunion, ni mi mi no sa mi no ta parti rèfri, mi no ta parti FFB, ta p'esei mi ta buska e hende korekto ku por bisa nos presis Kiko ta kiko? Anto si, laga nos bisa, si Ibi por bisa un kos ku no ta korekto, FFB tambe por bèl bisa su banda di medalia, anto e ora e oyente ta saka, ta trèk su su konklushon, e ta bisa oké, ta asina òf nò. Dus, ta p'esei nos a bai mesora pa Ibi, Ibi, oké, Ibi, wega nan a para pa motibu ku rèfri no por fluit. Eigenlijk pakiko ku rèfrinan no por fluit i kon nos ta awor aki i kon te sigui? Bon, na promé lugá, bon tardi na tur oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Pa mi kuminsá bisa, mi no ta den e kuerpo di arbitrahe mas i no mi tampoko no ta den FFB. Mi na mi al tanto mi sa basta kos di ku e rèfri kiko ta pasando si, pero no ku mi ta den e Organisashon i rèfri. Esei dis pa reisa men mi no ta den e kos di rèfri man. Pero mi mi sa si da un e puntonan ta kon a kuinsa loke mi por bisa e na bai solamente pa e pago. Pasobra un rèfri a yama mi bisa mi e na bai semper nan a tene mi na altura pasobra nan a bisa tòg nan ke Cierto nan ke pa mi bin bek of algo asina pero mi sa mas o menos unico ta sufri masha tempo tin e problemanan ei. E na bai direct of e paga pero ta tin yen primitimento di kiko di kiko etcetera etcetera anto ora tin su reunion mester a tuma lugar mañan pero a tuma lugar fe ayer nochi anto e reunion a bai ke men mas o menos tin puntonan a yega concreto na nan. Pero asina el a bai, ke men a primiti e hende ku ta tai a primiti sierto kos, FV bisa niun ora so ku nan ta in place ke men asina e problema ta, e problemanan dirèk of e senso tin ora manera bo tene ki nan rèfina ke mas sèn tampoko no ta bèrdat rèfina ke mas sèn si laga bisa manera e wega final. Pero esei esei tin ora tin hendenan no tin e informashonnan muchu bon, anto nan a tira kos den laira. Anto esei ta malu si, ku ta p'esei mi tin tin ora mi tin hopi problema ku laga nos bisa ora ku nos a komentá, papia kos ku nos a tende, ku nos a ku nos no a ta p'esei ami ami no ta bisa Ta refri of ta FFB pasobra cu mi no a mi no sa mi no ta den yun dos manera Ibi ta bisa pero un cos si mi sa cu e problema t'ey pasobra no ta fluit Sí, sí. No wegan ta bay door Ora y si wegan e bay wegan door no tin un ta bay door problema. tin un cos Tin un cos, anto sí. e cos cu tin ey mi ta kere cu ta esunnan concerni eigenlijk tin cu sali bisa t'asina e cos a pasa of kico ta andando manera mi ta bisa hoy N ta pago, dus e pago ta un un parti si di e tur e problema, di tur e e kos aki. Anto e ora ei bo ta haña ku pero tin mas kos. Tin mas kos, tin mas kos. Anto e mas kosnan e hopi biaha ta puntonan bèrdat ku ta sosodé entre dos partido. Esei e bèrdat, pero bo sa kiko ta pasando rei? Mi sa ku bo kòrda hopi tempu pasá dia mi ta tai mes, mi yei papia ku bo, mi sa bo komo ke bin den pasobra nan ta bai lanta un ai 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 no Federashon? No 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 nan ta bai lanta. Un komishon di rèfli? Si, nan a bisa asina ke men, anto mi a puntra ku bo ke bin ku nan hasi un apelashon na bo ku bo despues bo a bin ku nan. Ya, ku nan a keda para te asina ei te a yega un kaminda mi mes a pidi mi retiro, pero e prome mi a pidi retiro ta tin yen kos. Ta tin hende bin papia, nan a bisa kon nan ke bin mira p'e p'e rèfri departamento, e palabra, e departamento di rèfri. Kon a kebe bira? Ai, nan a papia masha hopi kos, ta tin esun un makamba ta taki nan a papia ku mi, e di e bai bole bek, nunka mas tur loke nan a papia, kiko bai in place, kiko bai mester kiko, mester kin, nada no a tuma luga te awe. Nan a bin ku un hende of nan a haña un hende di Kòrsou ke nan ta siguiei. A tuma e trabao pa un par di tempo pero aina tampoco nada nos no a bay manera mester cana ke men te ainda e cosnan ta brua. Esey mi por bisa bo sigur sigur. Pero awor bo ta bisa asina berdad den dia cu nos tabata draai cos ey nos no ta tin problema Ku ku eigenlijk ku federashon pasobra nos ta haña no pagonan pasobra tambe mi ta penningmeester wakora tambe ta risibi e sèn mi ta repartié pa tur rèfri tambe ta tin e schedule mi ta hou e bei ken fluit ken no ken linesman anto na dado momento lokual ku nos a konfrontá e problema ku nos a konfrontá e tempu ei ta ku hungadónan a bira hopi agresief. Anto nos tabata bisa, si no tin, si no tin veiligheid, anto e ora nos no ta fluit. Anto pa colmo, bo ta haña Corsou tambe e agresividad ta subi, anto einan ta tin vigilancia constant pa refrinan. Ke men di ta tin polis, recherche constant na tur wega pa defende refrinan. Pero na Boneiru nunca ta tin e cos Bo ei. sa, ami, Nunca. ami a koe masha straño na Kòrsou, bèrdat, mi sa bai antes na vooral mi sa bai wak hopi wega. Anto tur wega ku mi bai wak mi mira tin polis na wega. Si, Pero tin aki polis. nan no yei puntra, manda karta pa kuerpo polisial me, nan a bisa no, esei no ta na trabou. E No. trabou ta FFB mester zorg pa tin vigilancia, anto si un cos pasa, mira, si na grandi e ora nan ta bin. Ya nan a bringa identidad e caba. Anto ya, esai semper mi a keda cu ne, mi sa dicon e ta asina, pero semper mi a keda cu e pregunta, mi sa dicon, dicon nan nan ta bin. Dicon, berdad, ami tambe semper mi a puntra mi mes, mester tin veiligheid, E loke mester nan tin. gusta trece dilanti ta berdad, sumamente berdad, pero tin un cos. Ku nos mester mira ami fe e tempu ku mi kuminsá mira futbòl ku mi ta den stadion ta pronto di vèlt ku kosnan bo sa e ta sali di e komportashon di e públiko primeramente anto despues bo ta mir'é e ta bai den e hungadónan ku nan ta komportá such ke men por mishi ku hungadó aparte ku hungadó a bin ku slide den tur kos mi akòrda kaminda ku nos a yama vèlt di uvente ántes aina aina hopi wega di futbòl bon men yega di mira einana. Anto e hendenan ta traha e kurá rondó di e vèlt, ke mirones ta. Pero niun ta reklamá, niun ta grita animá nan ekipo si òf un hungadó kos ni. Anto e tempunan ei wega no ta para, wega ta sigui. Den ora ku kos a wòrdu organisá, ku nos haña stadion, mi ta kòrda si un wega por para ku lokal ta sporadikamente ta pasó un tim no a presentá òf e no tabata kompleto, pero hamas i nunka e ta debí na rèfri O e ta debí na e parti organisatorio. E e ta kai hopi biaha den e parti kaminda ku e ekiponan tin biaha. Pero ta ku ta pasa masha poko, e tabata pasa tur hende ta kosa. Despues ku tur e sistema nobonan, ku tur e sistema moderno ku nos a mi ta kere e kambio bin den mentalidat di e hende. Ami ta kere ainda. Sigur sigur. Sigur sigur el a bin den mentalidat di hende ku hendenan ta agredí e rèfri e kone. E e e e. Como si bisa e agresividad el a subi asina tanto ta tin un tempo awor aki mi a mira e ta menos pero ta tin un temporada cu el a subi asina tanto anto door cu tanto mane Panchito ta bisa tanto polis y y ta bisa tende aki nos no ta bini no ta bin vigila ta FV mester sòru pa vigilancia etcetera etcetera pero hopi bia bo ta haña tambe mi ta duna un ehempel cu. Bo ta haña un hungadó ta haña kachi kòrá den un wega, e siguiente wega e ta eifó. E ta eifó, bo ta ta ko ku ami a mira, ta ko ku mi a eksperensi'é. Ke men di yuende bo bisa mi ta bèrdat. Mi ta tende e grita eifó, Dale un kiko, kibra su pia, ah! Bo mes sa e e palabranan ei ku ta den Beibelnan ei. Mira aki, no, sa. Anto bo ta bo ta mira. Komportashon den un adó e ta tende djan beifonan e ta bai hasi kos ku den no mester hasi. Luga e bisa tende ki legu mai ban mira pa nos drecha kos aki pa no gana. Oyente bo ta na liña of ta den airu? Bon tardi señor Eric ku bo invitadonan. Ta tende boso ta papia over di futbol aki na Boneiru. Ami a lanta fe chikitu bai e stadion na playa ei. Bo sa kiko mi a ripará? Mi a opservá i tur hende tambe por konfirmá lokual mi ta bisa aki. Bo ta manera guera tin ora tin ekiponan ta hunga futbòl. Ke men sea ku ta riba vèlt òf ta den stadion komo e fanátikonan. Mi ta kòrda un biaha tabatin un batayon di polis Den stadion na Playa pa defende e ekiponan ku tabata hunga dor ku e fanatikonan ta asina agresivo den e stadion sintá nan mei ku nan mei ku sa pleita bringa ku otro ta un problematiko masha grandi mei ta tin den stadion pa e sistema ku e hendenan ta bai wak e ekiponan hunga futbòl ta di lamentá Ku tin bia bo ta tende palabranan grandi ta sali for di e fanátikonan kontra e hungadónan. Ta tristu pa bo por bisa ku ya, un manera di mira futbòl asina pa fanátikonan òf entre e hungadónan mes ta di lamentá. Ta p'esei futbòl no a bai dilanti na Boneiru abas di futbolistanan. Nan nan no a yega leu pasobra e aktitut ei bo no ta yega leu. Esei ta mi komentario. Pasa felisitadi. Bon, Boris, masha masha danki. E loke ku ta trese dilanti bo a trese den un forma mi ta kere ami yama eksperimentá. Anto basá mi esei mi ta bay trese algu dilanti awor aki mi sa por ta Ibi ki por ta kòrda e kos ei. Mi ta kòrda un wega entre Estrellas ku Real Rincon. Anto mi ta kòrda e tempu ei Tontje Frans aki ku mi semper mi a duna e nòmber di Hugo Sanchez a hasi su debut. Mi tabata komentá mi ku Carlito den Domocasé, mi ta komentá para. Anto nos ta den un yen yen, parti pariba ta fria, parti pabou ta ful di airco. Masha hopi hende mes. E tempu den stadion aki ta yen hende mes yonan. Anto dado momento ta hugada riba tereno, kaminda Tontje ki despues ki un of dos gol anto un otro compañe di un kant af di Estrella tampoco un ta hunto cu nos mas anto a agredi Tontje mi ke den hugada asina fuerte cu Tontje mester a sali cu leccion for e cos anto ami como un hende sali di norte saliente hasta dia djabe tin un hende cu ta core ta yama mi canibal dicon Pasobra mi di, mi tambe ta sali norte salia, pero tin biaha nos adrenalina ta subi asina tantu ku nos ta, bo sa, bo ta bira agresivo un momento. Ama komo komentarista eigenlijk mi no mi a domina mi norte salia, nos di norte salia tambe tin ora nos ta manera kanibal, nos ta buska otro seka di asina. Anto nos a yega na e batalion di polis ku a bini segun nan pa protehá ami, pasobra e hendenan pa fo'i vèlt bai warda mi, ke mende no sa mi mes hende bario no mi konosé. Anto mi ta kòrda si Lubier ta ke lo ta kòrda sigur, si ta un Anto nan bisa mi si Eddie, bo por sali. Kon bo sali? Ora mi a sali for mi kas pa pidi boso permit pa mi sali for mi kas, nan di si, pero mi di awoki no, mi ta habri e porta ei, anto un kon mi ke pa boso hasi ser'é, ni anke boso tene habie. Mi a sali, ei ora mi a sali for nan no, kere mi, mi kurason grandi mi ta apreta mi tin a bira chikit asina. E multitut ku mi a mira mi dilanti, pero mi no, mi ta enfrentá nan. Mi sa ku un pa un, kiko? Kos palabra ku kosnan asina ki tin sali den dilanti manera pa agredí mi kosnan mi a kana enfrentá nan ku nan a keda bèk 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 bai te ke kos a flakia. Awor ami ta kere den e kas ei i mi ta konvensí e momento ei mi ta kosa pero mi ta konvensí pasobra despues hopi kos a pasa den mi bida. Anto mi ta konvensí ku ora e sistema ku ami ta funshoná ta komo hende, komo ser humano, mi ta funshoná spiritual, mental, físika. Anto esei a saka mi for e tipo di kosnan i hopi biaha no ku mi a buska nan pero mi a enfrentá nan. Normal lo mi a trata boso mooi kore bai lo mi a keda paden lo mi sali pafó konde pero mi a enfrentá. Dus pa bo mira pa nos bin bek riba loke nos ta papiando bo e asuntu di e agreshon ku arbitrahe ku kosnan ei bo ta mira ku hopi biaha e ta sinta den nos mes manera bo a trese manera bosnan ta trese pasobra boso a bib'é. Nos tur a ke bibi. Rei bo mes un sa, nos tur a ke sa bon kiko bo tambe komo arbitro ba pasa den djele. I no fa aparte agreshon, laga bisa fisikamente direktamente, pero e agreshonnan verbal ku nan tabata dirigí te ku ta hopi tristu. Hopi tristu, hopi tristu. Oke, nos sa e problema. Nos sa e problema ta unda e problema ta. Kiko bo? Kiko nos tin ku bai hasi? Kiko por ta e solushon o posibel solushon pa nos sigui pa futuro? Bon, wak, loke loke mester pasa ta, nan mester buska sinku hende pa dirigí e departamento di ref. Pero klaro ku si bo mester buska hendenan ku tin nowhere di refri, pasobra eigenlijk mester un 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 entrenador, un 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 kos, un tecnico ta un hende pa ante otronan comisario. Por ta hende bon aye mester bai studia pa sa kon train refri e ku nan un pa teoria un pa practico. Ke mester ai sigur ku mester buska un pa dirigí riba, anto dos otro ken ora esun ta ai otro ta ai. Anto no tin problema ku tur hende sa tambe ku refinan ta kanta tiki, tin ora por ta un tim a un ora bo haña bo ku laga mi bisa esei aki mas mas pa un hende ku mi di por ta baña Estrella Real a un. Por ta tal hende mester fluit, ba ba sketche en por. Of tin otro traso, tin reafinan atra wara tambe con ei. Anteori por tabata pone un nai nort saliña of un di Rincon. Bo tene mesora si nan a bin cu tal reafin, pero eigenlijk, eigenlijk no, ora bo reafin Rincon nort saliña playa ni ki poco no. Ta ki nan so mi kere tende hendenan. Ta ki nan no tin e cohito papia. Nan sa ki ka imparcial. Juist, anto ya. Si e refe fluit asina e sunan ku mira p'esei tiene nota si ku ya bo tabata biaha e wega of su wega nan bira mas tiki bo duna eso bo tene kuenta e bo ban mira kla kla kiko el a hasi pero ya esei ta e problema si komo bo tin tiki refe kinan anto ami sèn mi bisa mi na kere un refe sali for su kas pa bin daña un wega si asina ta mihor e bisa for e trempan lo bo skèche e no por. Sigur sigur. Te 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 esai ta e problemanan pero mester bin e departamento cada bia ku tin un kos un hende son por deal en wil un departamento mester bin un departamento anto ku hendenan ku tin un tiki nowhere pa e kos por laga bisa a lo menos kuminsa kana mester e materialnan ku e refnan mester tur hende sa kiko uniform p'esei e departamento manda e departamento mes ta drai su mes so e mes ta un tal budget. Ku nan mes bo drai nan mesa. So nan afhankelijk van e FB, ke men FB ta hasi pasobra nan p'esei nan tin e departamento. Pero ta tin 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 ainda e kosnan ta kana manera nan mester kana. Un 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 departamento ku ta di koppel na FB. Juist, pero no ta nan mesa. Ok, dus E ora ei ami ta ami ta komprendé bo ki bo ke paso na na momento ku nos ker hasi koki ku ultime lan ba ba lan serka anto ya e kos un kristalisá. No no ke paso Bo ta komprendé? tin ora tin kamindanan mete kuné kumiensa mete kuné so maginá bo ku FB bai disidí ken mester fluit ken mester hasi kiko anto awe nan mester tin debidamente No mester. E presidente mi a yega bisa no mañan ta Eddy fluit otro mañan No e na bai asina. Ke men di awor aki, n'e momento aki no tin un departamento di No, sa rèktor. imagen Awor dia. aki gewoon bo ta haña un grupo di hende ta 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 rule e fluitmentu. Mas o menos. Mas o menos. Sí. Ma tin directiva manera no ta tin cu su presidente, cu su tesorero. No, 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 algin tin, b'esei bisa un mester No bin. tin, no No, tin. no tin, no. Ok. Ta p'esei ta funcionando. Ta, ta, ta No, p'esei no, ta ta, p'esei no ten funciona. ke ta bai un comision tin, no. Mhm, ok. Mane laatst a tin un comision, ami, Uti, Si, Chal. si, corecto. Despues Uti, ya, tur hende sa su Si, malesa, su si. konan. Mhm. En kore reis bai bera, nan tin kita no, sigui, sigui. Pero despues nan a bin yen hende, bin yen di Hulanda, yen di unda, nan ta cambia kiko, haci kiko. Ami ke se kon nan bai mas atras. Bo sa tin un kos tambe no masha vervelend bij mi, mi sa, su mi a sinta hopi aña den koe su tur sa, tin un komishon ofisial di strafcommissie hoor aki? Segun mi no. Bo sa ofisial segun mi no, nan a nombra un par hende pero mi sa ku nan a aproba nan den un reunion. Oyente bo ta den airu? Bon tardi. Mi kier haci un simple pregunta, ta dicon tur cos mester tin un problema na Boneiru? Tur cos, dicon mester tin un problema na Boneiru? Pasa bon tardi. Dal bai no. Sei da uno. Dicon an bon dicon tin asi so el a bisa cu 25 pregunta of ta un simpel pregunta? Un simpel pregunta. Ok mi ta contesta bo. Bo bo pregunta ta bunita si, pero segun ami, como Eddie Christian, mi ta bisa mi opinion personal ta, e pregunta ei ami lo hacié na mi mes, anto mi ta contesta bo kico ami lo pensa. E cos ta cu nos odia otro mucho. E cos ta cu nos ta gusta perde. E kos ta ku nos gusta kritiká. E kos ta ku nos por sinta kòmbersá manera nos tres ta kòmbersá aki na aworki, no? I kaminda ku nos tin ku no sea partidista siego, fanátiko siego, pero mira e deporte den su totalitat, mira e prestashon di kada hende ku ta envolví. Anto e ora ei e pregunta ei ami lo kontestá mi mes asina, esei ta pa abo bai tum'é wak kiko bo ta hasi ku nel. Bueno, ya, cada hende tin nan pensamento, nan Sigur, opinion, sigur. pero bo sa kiko a pasa Eddy? Hopi biaha, tende, hopi hende ta discuti of ta punta of ta ke, ku nan no sa regla. Ah, Bo ok. mester sa regla pa bo por discuti, pa bo por puntra, pa bo haña un contesta segun regla. Anto e koe ta masha importante mes. Ora bo ta hasi un kos, dominá e reglanan promé ku bo bai hasié. I ku oyente bo ta den airu? Buenas tardes, habla Oyente, Johan Palacio. bo ta ei? Hallo? Sí, aló, aló. Sí. Bo ta den airu? Palacio en aire. Ok. Eh, yo quiero saber ustedes qué opinan con lo que está pasando en el fútbol boneriano. ¿Qué es lo que está pasando con FFB? ¿Hacia dónde queremos ir si nosotros seguimos permitiendo que no haya seriedad a la hora de organizar un campeonato? Si la federación, que es la principal de impartir orden, transparencia, cumplimiento, ejecución a la hora de hacer un proyecto como es el campeonato de fútbol boneriano, está faltando, ¿qué ustedes esperan de los fanáticos? ¿Qué esperan de los jugadores? ¿Qué esperan de los referees? ¿Sí? Y ustedes que están ahí sentados tienen que darle una crítica fuerte porque lo que se está haciendo con el fútbol boneriano no está bien. El fútbol boneriano tiene que avanzar, pero en realidad va retrocediendo. Y la gente quiere disfrutar de fútbol. Hoy en día hay muchas personas que habían dejado de ir a la cancha y están asistiendo. Pero ¿qué encuentran? ¿Qué clase de espectáculo encuentran? Ninguno. ¿Por qué? Porque la federación no está haciendo las cosas serias. La, la federación tiene que ponerse seria para que el campeonato boneriano empiece a caminar como la gente quiere. Y nuestro fútbol va a evolucionar. Y un día, un día va a estar a la altura de muchos otros, que todos nos sintamos orgullosos. Porque a la hora, a la hora de construir algo para crecer, tenemos que ser uno solo. Y aquí hay una división tremenda. Parece que el objetivo no es luchar por el, por el bien del fútbol. Entonces miremos bien, sí, en FFB qué es lo que está pasando y hacia dónde queremos ir. ¿Queremos un bien común o queremos un beneficio personal? Muchas gracias. Ok. Yo voy a contestar a usted muy, um, una forma muy cortico, sí. Mira, lo que usted está diciendo es verdad. El FBI tiene, no ahora, tiene casi 50 o 60, 60, 65 años. Era muy bien organizado y todo eso en aquel tiempo. Pero con los sistemas modernos que han venido acá, a hoy en día, es la persona, y acabo de explicarlo eso en papiamento, pero le voy a explicar. Cada cosa depende de nosotros mismos. Usted ha mencionado diferentes puntos eh, claves ahí, ¿ya? de profundidad. Y tiene razón. Pero el FB está haciendo eso, pero la cooperación de cada uno de las personas, yo no sé, usted quizás forma parte de un equipo, de una organización, usted debe saber mejor que yo. Porque ahí dentro de una organización tiene que estar organizado, como diga uh, Refinis acaba de decir. Tiene que conocer las reglas. Hay reglas. Y si uno mantiene o todo mantiene a esas reglas, no hay problema, señor, no hay problema. Pero su crítica está bienvenido, pero yo pienso que usted, a saber tanto, hacer tanto pregunta, usted tiene que participar o trata de entrar también para ayudar el FB Bonaire. Usted tiene mucha calidad, creo yo. ¿No? Entonces usted puede acudir. Y si usted está interesado, puede dejar su número ahí y nos vamos a invitar a usted a una, una programa para que usted explique su punto de vista. Gracias. Gracias, señor. Ok, nos ta kaba ku e parti aki di refli. Tur hende sa kiko ta kiko. Laga nos ban over awor riba. No, mi ke bisa, mi ke bisa algo mas si. E refnan ku tin awor aki mi duna nan forsa, sigui dal bai. Pasobra si no tin refli, no tin wega bala. I nos tur sa mi spera ku kos lo drecha, pasobra mi sa mi ke mira un kos komo bai laga p'e p'e sigui, anto p'e bira mihó. Sigur, sigur. Danki Panchita, masha masha danki mes pa bo pa a trese e informashonnan aki pa nos oyentenan. Nos ta bai over No, pero keda toch, so debe ta participa den. Sí, sí, sí. Nos ta bai over riba Europa. Bo ta tin weekend ei, bo tabata tin den siman ki bo tabata tin wega den primera division, bon henter Europa, pero hopi biaha pa Boneiru i Spaña ta unu ku Inglatera, e dosnan ei ta e dos paisnan tin di. Di como se dice di Paris tambe y y Inglaterra, Alemania. Anyhow, e sobra e lugarnan tin menos. Na tei si, pero na tin menos. Ok. Bo ta haña manera mi cu Eddy a comenta un par di siman pasa over di Spaña, cu bo tin Girona. Girona a sak un ratu bay number dos. Paso úniko ekipo ku a gan'é den e kampeonato kende tin un pèrdí ta kontra Real Madrid. El a gana Barcelona den e poko dia ei. Kemen di e ta na promé lugá atrobe ku dos punto diferensia dieseis wega hungá tur dos tin. Kemen di Girona tin dieseis wega hungá dieskuater punto, Real Madrid dieseis dieseis wega hungá 39, Atletico Madrid ta na di na di tres lugá, kaminda ku e tin un wega ménos hungá ku ta diesinku wega, anto e tin 34 punto. Barcelona tin dieseis wega hungá ku 34 punto tambe. Ke men tur dos tin 34 punto, pero dul saldo di Atletico Madrid ta mion, plus diesocho i plus Barcelona tin plus diesdos. Rei di Señor su rato nos scucha oyente aki. Oyente bo ta den airu. Bon tardi. Panchita e ta ei na? Sigur sigur. Si e ta ei. Panchita un informacion. Por ta Panchita lo ta na altura cu e reunion djaye nochi FB tabata completo na e reunion ki reafi na? Esei so ta unico pregunta. Wel, bo sa mi no mi no por bisa. Pero segun mi ta tin nada lo ta casi completo si suma puntra so lutin ta akinan pero segun a comprende luti a papia via telefon y ta tin Janine tambe ta ta ahi ke men segun mi nada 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 un par di hende si mi sa nada completo si. Sai mi no por bisa. Na completo no ta su presidente na e mo. Sí, pero que el a el ta el ta riba nan cu telefon. Pero e ta esei tin vicepresidente mi ta kere cu e reunion bay door si tin coro. Sí, sí, e reunion bay door si. Sí, ok. Ma pero den e caso cu e presidente no mester tey. Si e no tey, e vicepresidente por take over. No, pa tur hende sa, no? Bo ta comprende? Anto, dus ami ami ta kere ku e reunion bai door. Awor aki ta di nan nos tin ku tene e resultado. Dus e ta ofisial. Bon, ok. Dus ke men di tur kos nan keda kla ful, pero Nan ta bezig, anto un kos ku nos sa sigur sigur ku tur wega para pa e aña aki. Esei mi ta komprendé, paso bo mes sa nos den den desèmber. december ta nos Sí, ta dianan druk, ku nos bo ta tin tempu selebrá, etcetera. Tin hende bisa ta koe loko, tin hende ta bisa ta oké, pero pa ami mi ta bisa Pero ya. bo mester para pasó e Laga aseso, laga sí, laga nos kue kon sí. manera ta e aseso na e alkohòl, Sí, ya, tur e e kos kos ei ta ta brua pone ku kos. ta brua tur kos. Anto hoy en dia nos sa mucho, no ta sekreto públiko, nos sa, nos mir'é den karnaval. Bo ta mira hóbennan ku ainda mester bebe lechi ta kana ku Tristu. bòt di alkohòl grandi. Mi ta sekreto públiko Pero, su nan ta pero, koe ku mi ta kritiká pero ku mi ta avertí. Sí, ma ma Eddie bin bek awe Eddie a bisa esei, ya mi ta mi ta ta kos ku mi a mira ami tin problema ku ora ke mayor òf e hende grandi la no no komprende ku mi ke men di mayor di un yu ma pero e adulto mes ta pushe e mucha ke kos ei. Mi a yega i drenta ariba kana riba e ruta di karnaval, sa prome ku karnaval a bin mi gusta kana keiru asina aki, mi a mira fe di un un restaurant dos mucha chikitu ta sali ku bòt di serbes na man. Mi a drenta den e restaurant bisa e persona, e persona ta djaki ma pero bis'é Bo ta duna e muchanan e kos ei, e muchanan ta bebe, bira fuma, bin hòrta bo mes. Ei, tur hende bisa, Bon finis, bon finis, ma yu hende bisa e promé. Bo ta komprendé? Ai Anto, ba mira otro kos atrobe, sí, paso anto, en nan feite ta bisa, mucha no tin maki ta idea. No, e tin maki ta Lei idea. ta, ta p'esei nan, Sí. sea nan konosé lei o yu hende, nan ta invoká Ma, lei, ma, pero e mucha no tin maki ta idea. Ma ei nan a mira e bendedó ta su sè, wak ki e tin ku nes, kiko pasa e mucha. Kiko tin ku nes? Anto ami, ya, por, mi ta, mi, ami ora mi ta bende den e kas aki, e otro ko, mi ta tene kuenta ke ku e mi tene ki no, una papa ta, una mama ta, una ruman ta, una tio ta. Ke men di mi ta, mi ta bende ke mucha pasobra mi sa ku no mag. Anto ke mama t'ei, e mama ta disi, aya, ami a bisa e mama, e adulto ta disidí kiko e ta bai kuné p'e mucha si òf no. Bo ta comprende? Pasobra djai debe sali protehá. Sí, Seka debe sali protehá. Sí, seka debe sali protehá. Ma despues kiko nase e fona esei, ami por, mi por bai wak tur hende. Ma pero e momento en e stand mi por, mi por kos. Sí, la, la nos sigui, No, nos sigui, bai ku e sigui. Champions League. E ora ei bo ta haña Real Sociedad, esei ta na di seis lugá. Anto, ya, verder e campeonato tambe ta sigui di di Spaña, e ta bira interesante, paso pa ami te ainda mi ke mira na Spaña Girona campeon. Hopi hende di Barcelona cu Madrid nan lo rabia cu mi, hopi pero mi ke mira un cambio, un bia, etcetera. Si, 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 nan y nan ta hungando Ya, bon. esai ta pone tambe cu e Adrenalina di fanatico na e Real Madrid y Barcelona. Sí, sí, E cosa correcto. nan ta baha pasobra nan bisa hey tin un miyon cu no Sí, ta sí, ban wak sí. e los. Ah, sigur, sigur. Awor aki esun cu Esai ta faya. engrandece deporte, calke deporte, Ma, esai ta sí, haci sí. grandi. Pero awor aki tur tin cu un perfecto, no? No, wak e Tur tin cu un perfecto. Sí. Anto esei ta Esei ta exigí di nan entrenador, organisacion, etcetera, etcetera, pa keda skerpi te final. Un pife chikito ta kosta un ekipo grandi. Sigur, sigur, Si chikito sigur, nan ta sigur. sai na lumi wak awo. Sigur, sigur. Premier League, Inglatera. Inglatera, einan atrobe, einan nos ta papia di ekiponan ku ta pika den bòm, ku ta den tòp semper. Ai Liverpool. Liverpool ta un ekipo ku semper a drai den tòp. E aña aki, aña pasá la kaba ménos, e aña aki la sali wankel wankel ate na promé lugá. Awor aki nos tin Liverpool na promé lugá, un punto riba Arsenal. E ekipo ku a sali kampion aña pasá, ku ta Manchester City, tin 33 punto. Ke men di e ora ei Liverpool tin kuater punto riba dje, Ku mesun tantu wega hunga. Ke men di ta bai tin hopi wega mas na Inglatera despues e winter stop. E ora ei ya e tambe na Inglatera tambe e ta perta. Number un, number dos, number tres, number kuater nan nan tur tin 37, 36, 35, 33 punto. Verschil masha chikitu mes. Ke men di aiden tambe tur kos por pasa. Pero Liverpool ta den lift awor aki. Ta ora nan cuminsa topa otro, eynan e ta bira great. Pasobra e ora ei tur e toppernan ei ta topa otro, anto e ora ei bo ta haña e weganan mas cayente, mas dushi pa mira. Bo ta comprende? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Dus awor bo ta haña den Champions League. Den Champions League mi kier a pasa riba, mi no sa bai den detayes di ekiponan, pero lokual ku nos a pasa riba dje ta ken e klasifiká kaba i ken tin chèns di klasifiká ainda. Pasobra ainda nos falta awe lastu fecha. Bo ta haña den pool A, bo ta haña Bayern München ku Kopenhagen a pasa, Kopenhagen a pasa, dus no wara, ainda bo tin Kopenhagen ku Galatasaray. Ke men di mi ta kere un ganá di un di nan, laisa ku Galatasaray gana, e ta bai ocho punto seka Kopenhagen, anto e ora ei e tin ku hinka kuater gol. P'e haña plus unu. Anto Kopenhagen tin ku pèrdè. Anto e ora ei bo ta haña Galatasaray por pasa. Pero awor aki Bayern München ta den sigur sigur. Anto Kopenhagen ku Galatasaray tin oportunidat. Dje no haña den grupo B bo tin Arsenal, PSV, Lens, Sevilla. Ke men di Arsenal ta na kabes esei a pasa. Djainan bo ta haña PSV òf Lens por pasa. Ke men di na dado momento ku nan keda empatá na punto, bo ta haña PSV ta pasa tòg pasobra PSV a gana Lens. Anto einan nan doel saldo no ta konta mas, diferensha gol no ta konta mas pasobra PSV a gan'é. Esei nan wak promé, despues bai wak diferensha gol. Den grupo C e team cu no a cae den ta no sorry Real Madrid a clasifica spanta Real Madrid nan tiki No spanta no spanta mi no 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 spanta sorry Edwin sorry sorry ma mi mi gusta fervela hende asina no e mester bira un tiki jeito Dal bai uner dal bai uner ey no so no so verano cortico no so verano cortico si si bo tin Napoli Ta pasa tambe e dos otro ekiponan nan ta fo. Den grupo D bo tin Real Sociedad ku Internacional a pasa e dos otronan ta fo. Djainan bo ta haña Atletico Madrid, Lazio Roma ta pasa. Feyenoord, Lazio tin ku pèrdè. Anto Feyenoord tin ku gana di Celtic. Anto si Feyenoord gana nan bai dies punto pero mi ta kere Lazio su doel salo ta miyon y Lazio a gana Feyenoord. Ke men di awey practicamente Lazio ta pasa. Djainan bo tin grupo F, Borussia Mönchengladbach a pasa, Paris Saint-Germain Tambe ta den e peligu ku Newcastle, dus nan dos tambe por pasa. Djainan bo tin grupo G, Manchester City ku Leipzig ta pasa, do tin grupo H, Barcelona, Porto ku Shakhtar ta bai hunga kontra otro. E ganador di nan dos ta sigui. Si bin un empate, Porto ta pasa ku miyon dul saldo. Ok, hopi danki Rey, hopi danki pa bo informashonnan i nos ta sigui ku mas informashon mañan ku Dios ke. I pa awe nos a yega te aki nana, masha danki pa tur ku nos a spera ku nos tur ku ta aki den a ka trese punt di bista na dilanti ku nos tur por skucha di nan, purba averiguá e menshonnan, kòrda semper ku tin regla. Bon, te mañan ku Dios ke. Nos a keda te aki pa. Sei ta un bon. Bonaire Supermarket.